Kardom. Labangso alamarjan ke jasemet English kacharli atum aphansi pinchong-iklo. Kaprek asai kacharli kesung kedo asonsi lam kacharli ta akesung dokok tahai. Doveklo akimi kacharli pulote lam non mate sai non kacharli pulote kecheng ako ahut pini akesung mate aketukuk dokok titi. Lasi pini labangso alamarjan along ke ilitum English kacharli along kopilo kekam khei doji pu labangso alam le chethan-ik lonang. Jasemet ke kecheng ke ilitum aning. Ilitum ining along le pini kamatha chokchechetlo pulote sai keklem ta sungkrung. Mate kacharli ta sungkrung titi. Lasi kechengsi abang ke ilitum ining along ahok he alam kamatha. Ahok he alam ta ahok kutinkok pulote labang isi akesung dokokpo lapen kacharli ta paphrangdun un-edetpo. Lasi lam kacharli along, English kacharli along ilitum jasemet son pho akamatha kechokche mate myths do. Laso myths ajoine mate laso ahok he alamsi ahok pu kamatha ajoine ilining ajoine ilitum charli un-edet tahai. Lasi kacharli paphrang un-edet tahai. Lasi ilitum langnang la ilitum aning along kopipi akesung doma, ilitum aphan nangpakam khei kacharli along, la lam kacharli along mate English kacharli along nangkam khei lahai aputhak le ilitum pini chethan-ik lonang. Jasemet pho do, do kedopik, seta jasemet la pho alam le chethan-ik lonang. Ilitum lam kacharli along mate English kacharli along thekthekrek ke ilining along pini akesung kedo ajoine. Lahai ke myths pulo. Myths, five myths that may be hindering your English fluency. Nangli ningje thek-o-edet, pi apotlo pulote ilining si nangpathekthedet. Ilining kamatha ajoine ilitum paphrang un-edet. Lasi la pho myths mate bang ahok he alam bang chethan hur, tin hur, pu amatsi ilitum ta tindunkok pute lason aphansi myths pu, lason mathadundetlo pulote laphan ke myths pulo. Lasi lason pho myths ajoine ilitum English fluency avedet tahai. Lasi langdam-ik nang. Kechengsi abang ke e-arta aputhak. Monit atum ketin hur ke lapulo. Je monit atum arta dolo, ilitum arta dolo pulote kacharli ke ington nangpo. Athema kacharli puke e-arta do-e ahutsi unchot. Monit atum sarlo pulote charli un-elo. Charli ata thekthelo pusi ke-ongdung monit atum matha, seta lake ahok kali. Scientist atum ta ahut isi, sonthan khuru atum ta ahut isi pulo, peklarlo mate thanlo, pangdaklo, je monit atum sarlo pulote charli un-elo. Seta non an abang ke chinilo, thekdam along chinilo, angthek dolo, je monit atum arta pu alam ave kacharli ke. Alanglitum kepulo, alanglitum kipu ke lapulo, arta kedo ahutsi cells, monit aphu atarlok a-cells, la cells abang akimi pinchong un. Sarlo pulote un-elo. Lahai ke avelo, lasi kacharli ta thekthelo pusi kipu. Seta lake non ama scientist, sonthan khuru atum, scientist atum ta pudetlo, monit atum charli un, arta alam ave. Lasi ilitum la e-arta o neke sartanglo, neke charli apor avelo pu kamatha ke lake chokche, lake ahok kali. Ladok, lason mathadetlo pulote ilitum charli un-elo. Puthot abang ke chokchedet nangma pu kaphere. Ne keningje chokdet, lason kaphere dolo pulote ilitum charli un-elo. English ke thek masi thekthedetpo. Lasi la-anchot ta kali ilitum kamatha ke bang nang-ingnekdetpo, bang nangpu detpo pu kaphede ajoine ilitum ningje haihedet. Lata isi katikuk thetanpo athema lam ahormu ke ningje ne, ningje chokchokche ta ningjelo pulote ladak kechokche ke ave ponbompo, lapen hala choksi chok ponbompo. Seta lata asonlo, kematha kephede ne chokchedet nang, chokchedet abang nang ingnek joji pu amatsi ningje haihedet pulote lake kaiketa komantu ne ta charli un-elo. Laso aphi ke grammar aron ning do-et-e pu kamatha, ne grammar aron kosonlo thekthepin ke aron ning do-et-e ke kosonsi ne thekji pu lata kamatha chokche, lake ahok kali. Athema English native speakers atum matalo, amethang alam kedungje, non-native speakers, English, Americans, amethang native speakers atum amat ta, areng kelok atum amat ta, la alanglitum amat ta grammar aron ke thek-et-e. Ke-ongdung thek-et-e, ning ta un ta un-e, ning do-etji pu ke un-e. Lapen la ning do-et nangji pule ilitum ningje thekretji kali. Lasi aron ahormu abang ke, grammar aron ke labang ke thek achok, thekthe ta chok, sonson kenangsot theknang seta la-an thek nangji pusi ilitum lam ningje thekji pu ke kali. Ne la-an thek-et aphisi lam ningjeji pu ke kaiketa un-elo. Lasi practice ningje bomlo pulote grammar aron ta chok ponbompo. Laso aphi pilo, ne ke daksi do vongcho non na daksi dokok ke nohok kedamdedet ke. English ningje ni pulote ne ha kaprek kaprek adim akhelo adim na ne UK, London, hala US, Canada, lason kaprek kaprek along kaprek kaprek adim along juidam ni la-ansi ne English ningje thekji pu lata kamatha chokche. Athema nangli nohok damde pin hem dolun pen ta English ke charli un, charli thek. Lasi damte ai nangne, akhelo damte ai nangne, nangli dak, nangli methang ahem along amat na English keningje ke charli un. Lapen monit kechingki rap avele monit atum English ningjedetlo, ne kosonsi kethekpo. Lason ta kamatha ajoine ilitum English speaking mate English kacharli katikuk dokok athek. Lasi la monit ningjedetlo, ilitum monit anglum ke English keningje atum avedetlo pule ilitum ningjejedet, ningje un-edetji lapu ta kali. Si lahai akamatha ajoine si ilitum lam abang charli thekthedet ti, mate English ta charli thekthedet ti. Lasi la jongsi ilitum lahai akamatha dokok pulote ilitum chelang ni, chepangthek ni, laso akamatha ke chokche, lapen ilitum lake ahok kali pusi matha thip ni. Kurvangthu.